lupa subscribe ayam lokal Bengkulu. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke saudara Sobi, masih bersama saya, masih bersama di channel kita. Tapi sekali lagi untuk saudara semua yang sudah mendukung channel saya, terima kasih banyak. Yang sudah menyupport channel saya, terima kasih banyak juga. Oke, kali ini saya tidak akan membahas masalah ayam yang katuragan ataupun apa, dikarenakan cuaca sekarang ini masih ekstrim ya, perubahan cuaca ini ya. Jadi di sini saya masih memberikan alternatif obat alami untuk ayam ngorok ya. Baik, di sini perlu digarisbawahi, obat ayam ngorok yang saya maksud ini disebabkan karena 3 faktor ya. Satu, dikarenakan amonia. Kedua, kelembapan kandang ya, kandang itu istilahnya basah. Yang ketiga, dikarenakan bakteri ataupun virus. Baik, kita bahas satu-satu ya. Kalau obat yang karena ini tadi ya, bakteri ataupun virus itu bisa kita atasi dengan obat alami, itu buah mengkudu. Nah, jadi buah mengkudu itu dikarenakan buah mengkudu itu mengandung senyawa apa itu, lupa saya namanya. Nah, jadi buah mengkudu itu dipotong kecil-kecil, jadi dilolokan ke ayamnya. Ini terkhusus untuk ayam jago ya. Nah, jadi itu dilakukan sehari sekali selama 7 hari. Nah, yang kedua itu dikarenakan kelembapan kandang ya, kandang itu biasanya sering basah. Jadi karena itu faktor itu, jadi ayam itu ngorok dikarenakan cuaca sekarang ini lagi ekstrim. Nah, yang kedua itu bisa kita atasi dengan jeruk nipis. Jeruk nipis itu diambil 2 biji, nah, terus dipera airnya, lalu dimasukkan kecap. Nah, itu dimasukkan kecap lalu diminumkan ke ayamnya ya. Nah, itu dilakukan juga sehari sekali selama 7 hari. Insya Allah dalam 3 hari ayam itu sudah sembuh. Nah, jadi yang selanjutnya itu belimbing besi, kalau kata kami itu belimbing ulu. Nah, jadi belimbing ulu dipera juga airnya yang masih mentah itu ya, yang masih hijau. Jadi diminumkan, dilolokan ke ayamnya. Jadi insya Allah dalam 3 hari ayam itu sudah ada perubahannya. Jadi kawan semua, ini perlu digarisbawahi ya, obat yang saya maksud tadi ini ayam yang kategori dikarenakan satu kena virus tadi ya, bakteri. Yang kedua itu dikarenakan kelembapan suhu kandang karena sering basah. Dan yang ketiga tadi dikarenakan amonia. Jadi amonia itu naik ke atas saat posisi kandang basah, jadi amonia itu naik. Dikarenakan faktor, bisa jadi karena kotoran ayam itu sendiri, dikarenakan lembab tadi, jadi ayam kita jadi ngorok. Jadi dikarenakan cuaca sekarang ini lagi ekstrim ya, jadi wajar kalau saya menjelaskan seperti ini. Maklum, namanya kita beternak ataupun bibi ayam, hal seperti inilah yang jadi kendala kadang-kadang kita. Jadi perlu digarisbawahi sekali lagi ya. Jadi yang itu tadi, obat saya jelaskan tadi
itu hanya istilahnya berlaku untuk ayam yang dikarenakan ngoroknya itu satu di kelembapan kandang, terus karena bakteri, terus amonia. Jadi untuk kawanku semua, semoga bisa dipahami ya penjelasan saya kali ini, karena untuk semua pemain ayam ini sangat penting ya, karena kadang-kadang kita itu menjadi frustasi di keadaan ayam sakit seperti ini, kadang-kadang ngorok. Dan perlu di ini lagi ya, ayam ngorok seperti ini harus dipisahkan. Jadi istilahnya itu di karantina, dia di kandang sendiri, karena ayam seperti ini cepat untuk penularannya. Jadi bisa menularnya itu karena istilahnya satu tadi karena kotoran sendiri, kedua karena angin udara. Jadi itu ya. Jadi kalau kena ngorok seperti ini tadi harus cepat dipisahkan ke kandang sendiri ya, agar tidak menular ke ayam-ayam yang lain. Tapi ayam yang ngorok saya tadi ini dikategorikan ayam ini sebenarnya tidak berdampak apa-apa, tapi ya namanya kita penghobi ayam ini khawatir kan. Jadi itu ya. Jadi untuk sobatku semua, semoga bisa dipahami ya penjelasan saya kali ini. Saya akhiri saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hobi. Mantap.